Haino hai koktisal horo TR01BW0562 marini khungsa malkhungo raid khlaiwi mankha 210 kg siddi kwran patimung Soilengta amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Soilengta thanani police. পাবলিকের সঙ্গে মিক্স করো না। না, না, P1, A1। Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi romjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisal sanja jorao Soilengta thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno TR01BW0562 marini khungsa malkhungno kasunani bagwi aswk laikha Soilengta thanani police. Paithago TR01BW0562 marini khungsa malkhungo raid khlaiwi kainwi si packet bisingo 210 kg siddi kwran naitugwi tikhlaikha patimung Soilengta amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Soilengta thanani police, mung Rahul Tati. এই দেখেন, আমরা তোমরা সার্চ পার্টি বানাইছি যে কই বাইকে কেন্দ্র কই? এটা কত ওজন রে? মেশিনটা কই রে? মেশিন আনে, এদিকে আন। না, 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 ওই যে সার্চ পার্টি তারাই করো। তিন। সেম ওজন বলে। আরে, সমান ওজন হইব মনে হইতেছে। আজকে এই বিকাল বেলায় এই খবর পেলাম যে এই আমবাসা পিএসের আন্ডারে এই ওই নাকাতে একটা গাড়ি এই দ্রুত বেগে তাদেরকে অতিক্রম করে আমাদের এরিয়া সৈলেংটার দিকে আসছে। যথারীতি আমরা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা এই সৈলেংটাতে নাকাতে অ্যাম্বুশ বসি এবং অ্যাম্বুশ থাকার পরে এই যে গাড়ির খবর পেয়েছিল সেই গাড়ি ঠিক এসেছিল, পরে ব্যাক করে আবার দূরে পালাচ্ছিল। আমরা এই গাড়িকে চেস করি, এই উত্তর গয়নামাতে চেস করি এবং এই যে গাড়ির ড্রাইভারকে ডিটেন করি। তারপরে ওই গাড়িটা থরোলি সার্চ করা হয়। সার্চ করার পরে সেখানে মোট এই 210 কেজি গাঞ্জা পাওয়া যায়। অ্যাকর্ডিংলি ওই গাড়ির ড্রাইভার রাহুল তাঁতি, বাড়ি এয়ারপোর্ট দিকে, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি। এখন আমরা as per legal তার বিরুদ্ধে অ্যাকশন নেব এবং স্পেসিফিক এনডিপিএস কেসে আমরা কেস রেজিস্টার করব। Paithago Rahul Tatini mungwi NDPS tei kerongo FIR khlaijakha. Phaini salo bono dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Soilengta thanani police. 260 gram. Bureau Report, Chini Khorang.